Гэта Дарвін і Пальма, чатырохногія сябры, якія літаральна ўсё дзеляць на дваіх. І агульную жылплошчу, і любоў сваёй гаспадыні Варвары. Дзяўчына да пытання ўтрымання жывёл падыходзіць максімальна адказна. Яна перакананая, камфорт у горадзе залежыць ад кожнага гаспадара, таму для прагулак са сваімі хвастатымі выбірае выключна спецыялізаваныя месцы. Совсем недавно появились интерактивные карты для собак, где можно посмотреть, где можно выгулить четвероногого друга, а где нельзя. Знали ли про такие и вообще нужна ли такая вещь? На самом деле, я считаю, что эта вещь достаточно нужная, потому что чаще всего такие специализированные площадки, они не везде есть. Если хочется иногда изменить маршрут или наоборот как-то долго ходить гулять, иногда бывает хочется и по несколько часов круги наматывать, то вполне удобное приложение в плане того, что видно, где рады собакам и где им можно гулять, а где и нет. Зараз арыентавацца ў горадзе над сожам дапамагаюць спецыяльныя пазнакі. Чырвоныя зоны на лічбавай карце папярэджваюць, тут выгул строга пад забаронай, а вось сцяжкамі пазначаны абсталяваныя пляцоўкі, дзе гадаванцам будзе максімальна комфортна. Карта такая нужна. Но мы вообще живем за городом, поэтому как бы у нас много там места, где можно выгулять собаку. Но если бы я жила в городе, конечно, я бы пользовалась такой картой. Хорошо, что есть такая карта, вот только не хватает dog-friendly зоны. Было бы хорошо зайти, посмотреть туда, куда можно сходить с собачками, в кафе какое-нибудь. Собаки активные, собачьими площадками мы пользуемся. В нашем районе мы знаем, где они находятся, а в других это будет очень удобно открыть карту и посмотреть, где бы мы могли позаниматься. Регистрация жывёл набирае абароты. З пачатку года на ўлік паставілі ўжо 11,5 тысяч хатніх гадаванцаў. Але галоўнае тут не рэкорды, а парадак. Штодзённы поток заявак ад камунальшчыкаў, скаргаў ад суседзяў і пытанняў ад ветэрынараў паказаў. Проста весці часопіс уліку безвынікоўна. Гораду спатрэбілася візуалізацыя. Так нарадзіўся скелет адзінай карты рэгістрацыі, а ў будучыні карты выгулу. После того, как мы увидели, как эта система работает, решили поэкспериментировать и разместить на сайте коммунального предприятия данную карту. Карта, судя по цифрам, интересна для наших граждан. На сегодняшний день на карте уже 11 тысяч посещений. Карта разделена также по просьбе наших жителей на 4 района, где каждый может зайти на сайт коммунального предприятия, на официальный спецкоммунтранса и ознакомиться с представленными данными. Спыняцца на дасягнутым стваральнікі праекта не збіраюцца. Лічбавы рэсурс будзе абнаўляцца і пашырацца па меры неабходнасці. Тацяна Піменёнкава, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».